En las colinas de Georgia, Estados Unidos, la vida suele ser tranquila para los granjeros y sus animales. John Weyerwiller es uno de esos hombres que dedica su vida al cuidado del ganado. Pero John no está solo en esta tarea. Cuenta con la ayuda de sus mejores aliados. Entre ellos destacaba Casper, un perro de raza Gran Pirineo, conocido por su pelaje blanco y su imponente tamaño. Los Gran Pirineo no son perros comunes, son protectores por naturaleza, diseñados para cuidar ovejas. Casper siempre fue un perro noble, tranquilo y extremadamente cariñoso con su familia humana. Sin embargo, tras esa apariencia de peluche gigante, se escondía el corazón de un guerrero milenario. La noche del ataque, algo se sentía diferente en el aire de la propiedad. El silencio del bosque fue interrumpido por sonidos que ningún granjero quiere escuchar. Una jauría de coyotes se había acercado demasiado a los límites de la granja. No eran uno ni dos. Los informes hablaron más tarde de un grupo de 11 depredadores hambrientos. Antes de contarte qué pasó esa noche bajo la luna de Georgia, si te gustan estas historias de lealtad animal, suscríbete al canal y activa la campana. Estamos formando una comunidad que valora el corazón de nuestros mejores amigos. Seguimos. Los coyotes suelen ser oportunistas, pero esa noche se sentían confiados por su número. John escuchó los ladridos de alerta y salió rápidamente para ver qué estaba ocurriendo. Lo que vio bajo la luz de su linterna fue una escena que lo dejó paralizado por un segundo. Casper y su compañera, Daisy, ya estaban en posición de defensa frente al rebaño. Pero Casper decidió que Daisy debía quedarse atrás protegiendo a las ovejas más vulnerables. Él, por su cuenta, decidió cruzar la línea y enfrentar a la amenaza directamente. Fue una decisión táctica que solo un animal con instintos de protección pura podría tomar. La batalla comenzó en la oscuridad total, entre los matorrales y el barro de la granja. Los coyotes rodearon al perro blanco, intentando flanquearlo desde varios ángulos. Pero Casper no retrocedió ni un solo centímetro de su posición original. El enfrentamiento duró más de media hora, un tiempo eterno para cualquier ser vivo en combate. John intentó ayudar, pero la velocidad y la ferocidad del encuentro hacían imposible intervenir. En un momento de la lucha, el grupo de animales se desplazó hacia una zona profunda del bosque. Los ruidos de gruñidos y peleas se fueron alejando de la casa principal. De repente, el silencio volvió a reinar en la colina de Georgia. El silencio en la granja era aterrador. Si crees que Casper fue un verdadero valiente al enfrentarse solo a esa jauría, dale un like a este video ahora mismo. Tu apoyo ayuda a que la historia de este héroe llegue a más personas. John llamó a Casper desesperadamente, recorriendo los alrededores con su linterna. No hubo respuesta. Solo el eco de su propia voz regresaba desde los árboles. Encontró restos de la pelea, mechones de pelo blanco y rastro de sangre en el suelo. Los vecinos y amigos de John se unieron a la búsqueda apenas salió el sol. Encontraron los cuerpos de varios coyotes en el camino, confirmando la magnitud de la defensa. Pero de Casper no había rastro alguno, y las esperanzas empezaron a desvanecerse. Un perro herido, solo y rodeado de depredadores en el bosque profundo suele tener pocas oportunidades. Pasaron 24 horas y John comenzó a prepararse para lo peor, temiendo que su amigo hubiera caído. Las redes sociales locales empezaron a compartir la foto de Casper, pidiendo noticias. La comunidad estaba conmovida por el heroísmo del perro que salvó a su rebaño. Pasaron 2 días enteros sin noticias y la tristeza se apoderó de la granja de los Weyerwiller. John escribió en sus redes: "Si Casper está en algún lugar, espero que no esté sufriendo". El mundo entero empezó a seguir la historia, esperando un milagro que parecía no llegar. Al tercer día ocurrió algo que los médicos y expertos aún no pueden explicar del todo. John estaba cerca del porche cuando vio un bulto blanco moviéndose lentamente hacia la casa. No podía ser cierto. Casper estaba allí. Si alguna vez has sentido ese alivio al ver a un ser querido regresar, déjanos un comentario con el nombre de tu mascota. Queremos saber quién es el guardián de tu hogar. Era Casper, pero apenas se parecía al perro orgulloso que había salido a pelear. Estaba gravemente herido, con marcas profundas en su cuello y espalda. Había perdido parte de su cola y su pelaje blanco estaba cubierto de barro y sangre seca. Pero, a pesar de todo, Casper caminaba por su propio pie, buscando a su dueño. Se dice que los perros tienen una resistencia al dolor que supera cualquier lógica humana. Casper no regresó para pedir comida, regresó para avisar que su misión había terminado.
John se arrodilló a su lado y entre lágrimas supo que tenía que actuar rápido para salvarlo. El perro fue llevado de urgencia a una clínica veterinaria especializada en traumas. Los veterinarios se quedaron atónitos al ver la gravedad de las heridas que el animal portaba. Tenía cortes profundos que exponían zonas críticas de su cuerpo. La historia de Casper saltó de los muros de Facebook a los noticieros nacionales. La gente quedó impactada por la valentía de un animal que puso su vida en riesgo por unas ovejas. Se abrió una campaña de donaciones para pagar las costosas cirugías que Casper necesitaba. En cuestión de horas se recaudaron miles de dólares, superando cualquier expectativa. La organización Lifeline Animal Project se hizo cargo de supervisar su cuidado. Casper tuvo que pasar por múltiples intervenciones quirúrgicas para reconstruir su piel. Pasó semanas en una jaula de recuperación, rodeado de médicos que lo llamaban el guerrero. Durante su estancia en el hospital, recibía cartas y juguetes de personas de todo el mundo. Incluso personas de otros continentes enviaron mensajes de aliento para el perro de Georgia. El proceso fue lento, doloroso y lleno de incertidumbre sobre si volvería a caminar igual. Pero Casper demostró que su voluntad de vivir era tan fuerte como su instinto de protección. Meses después, Casper finalmente pudo regresar a su hogar, a su amada granja. Las heridas habían sanado, dejando cicatrices que ahora son medallas de honor en su cuerpo. Aunque ya no puede patrullar como antes, sigue vigilando desde el porche de la casa. John dice que Casper ahora disfruta de una jubilación muy merecida como el perro más famoso del pueblo. Sus ovejas, las mismas que él salvó aquella noche, suelen acercarse a él con curiosidad. Es como si el rebaño supiera que ese gigante blanco es la razón por la que todavía están allí. La historia de Casper se volvió viral porque nos recuerda lo que significa la lealtad absoluta. En un mundo donde a veces olvidamos el valor del sacrificio, un perro nos dio una lección de vida. Casper no pidió nada a cambio, no buscó la fama ni el dinero de las donaciones, él solo hizo lo que su corazón le dictaba: proteger a los suyos hasta el final. Los coyotes ya no se acercan a esa granja. El aroma del guardián sigue presente en el aire. Hoy, Casper es un símbolo de esperanza para miles de personas que aman a los animales. Su historia ha sido compartida en todos los idiomas, inspirando a otros dueños de mascotas. John Weirwheeler agradece cada día tener a su amigo descansando a sus pies, porque Casper no es solo un perro pastor, es el ejemplo viviente de que el amor no conoce el miedo. Esta fue la historia del guerrero de Georgia, el perro que enfrentó a 11 enemigos y vivió para contarlo. Un recordatorio de que los héroes no siempre llevan capa, a veces tienen 4 patas y el corazón de oro. Gracias por acompañarnos en este relato sobre la lealtad que rompió todas las fronteras.